రామ, శ్రీరామ, కోదండరామ. Jai Shri Ram. This is Om Prakash from Sri Rama Sangeetalaya. With the divine grace of Sri Rama, we have started the construction of Bhadragiri Sri Sita Ramachandra Swami Devasthanam at Amudagondapalli near Berigai, Hosur. This is 5 crore project. Any monetary support for this noble cause would go a long way in completing the task of construction within a short period of time. Devotees who are interested in contributing towards the construction of the temple may do so either by transferring to the bank account of the trust or QR code for the same. We also pray to Sri Rama to shower his blessing to you and your family. Jai Shri Ram. Now I am going to play and teach Shakti Sahita Ganapatim Notu Swaram. Notu Swaram, Shakti Sahita Ganapatim, Ragam Shankarabharanam, Talam Adi, Tisragati, Shruti C, Layam 80. शक्तिसहित गणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवरसुरराजविनुत गुरुगुहं भक्तानि पोषकं भवसुतं विनायकं भक्तिमुक्तिप्रदं भूषिताङ्गं रक्तपदं भुजं भावयामि। शक्तिसहित गणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवरसुरराजविनुत गुरुगुहं भक्तानि पोषकं भवसुतं विनायकं भक्तिमुक्तिप्रदं भूषिताङ्गं रक्तपदं भुजं भावयामि, भावयामि, भावयामि। शक्तिसहित गणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवर सुरराजविनुत गुरुगुहम्। శక్తిసహిత గణపతిం ట్యుటోరియల్, రాగం శంకరాభరణం, 29th మేళం, ఆదితాళం, తిస్రగతి, శృతి సి, లయం 80. ఆరోహణం అవరోహణం: సరి గా మా పద ని సా, సా ని the ప మా గ రి సా, గా గ గ మ గ రి స రి సా ని స రి ని సా రి గా, గా గ గ మ గ రి స రి సా ని స రి ని సా రి గా। శక్తి సహిత గణపతిం శంకరాదిసేవితం స గా గ గ మ గ రి స రి స రి గ మా గ రి గ స ప స ని సా, విరక్త సకల మునివర సురరాజ వినుత గురుగుహం। శక్తి సహిత గణపతిం శంకరాదిసేవితం విరక్త సకల మునివర సుర రాజ వినుత గురుగుహం। రే ని ప సాగరి రి గరి ని ప సాగరి పద ప మ ప మ గ మ గరి సరి స ని స ని పద ని సా, భక్తాని పోషకం భవసుతం వినాయకం భక్తిముక్తిప్రదం భూషితాంగం రక్తపదంబుజం భావయామి। గా గ గ మ గ రి స రి స ని స రి ని స రి గ స గా గ గ మ గ రి స రి స రి గ మ గ రి గ స ప స ని స। శక్తి సహిత గణపతిం శంకరాదిసేవితం విరక్త సకల మునివర సురరాజ వినుత గురుగుహం భక్తాని పోషకం రే ని। प सा गरि रि गरि नि प सा गरि पद प म प म ग म गरि सरि स नि स नि पद नि स भक्तानि पोषकं भवसुतं विनायकं भक्तिमुक्तिप्रदं भूषिताङ्गं रक्तपदम्बुजं भवयामि शक्तिसहितगणपतिं शङ्करादिसेवितं विरक्तसकलमुनिवरसुर राजविनुतगुरुगुहम्. Thanks for watching. Please share and subscribe our BSRD Bhakti channel. Jai Shri Ram. Loka samasta sukhino bhavantu. Samasta sanmangalani bhavantu.